à l'Assemblée Générale de la MACOSS ki ti ena lie le samedi dernier. E swit a sa, nou trouve ki dan Lasanble Zeneral, bann desizion ki ti bizin pran par rapor a deklarasion Misie Irfan Rahman, pa'nn pran, e inn kasiet deryer boukou kiksoz e ki'nn fer konpran Lasanble ki tou bann alegasion ki ena pou get li an tan e lie. Be, nou, o sin de set ekip, kouma zot trouve devan zot, nou ena bann dimoun kapab, alor sa bann dimoun la, inn anvi dir seki ena dan zot leker, seki ena dan zot panse, zot anvi dir sa pou ki lasosiete sivil, pou ki tou bann manm de MACOSS e lave de tou sa bann blam la. Se poukwa sa lekip la, li prezan la. E sa lekip la, li reprezant tou lasosiete sivil e tou sa 224 manm ki sipoze pou vote, parski zot gagn zot santiman de sa 224 manm ki'nn anvway, ki'nn sinifie zot lintansion pou vinn asiste a Lasanble Zeneral, me selman zot bien desi avek latitid di prezidan. Alor, san pli tarde, mo pas zot nou kamarad Ram Noukady, le kandida potansiel pou sa eleksion la. Alor, il y a beaucoup de choses à vous dire, hein, concernant la façon, après les élections, ki lekip sortan pe diriz MACOSS. Misie Ram Noukady. Mersi, Misie Denis Grandport. Be, set ane-si, zot pe trouve noumem nou'nn forse pou fer konferans de pres. Nou ti kontan sa eleksion la pas trankil, parski MACOSS so komite, se enn komite d'administrasion. Be, nou'nn panse pou ena bann zafer ki pa bizin, se poukwa ki le 14 juin, 2 semenn de sela, nou'nn fer enn konferans de pres isi mem, kot nou'nn tir lasonet dalarm, nou dir sa eleksion la, li pa pou enn eleksion normal, pou ena boukou iregilarite. Nou ti fer sa pou inform bann dimoun ki dan MACOSS, pou inform bann lotorite ki nou pa dakor avek seki, kouma le proses ki'nn fer. Zot pou trouve dan zournal, finn dir, ena boukou dimoun finn dir sa proses la depi 3, 4 an ki ena sa. E ena dimoun finn gagn enn liberte extraordiner pou manipil sa eleksion la. Le 14. Le 20 juin, a nou gran sirpriz, bann kandida, kat kandida a la prezidans, konvoke par le komiser elektoral e an prezans di prezidan, di sekreter MACOSS, kot komiser dir lasitiasion e grav. Lasitiasion pou sa eleksion la, li grav, li ena enn posibilite, li pou tir li ladan, li pa pou fer eleksion. E la, li dir nou, zot travay, zot koz ek tou sa 224 lorganizasion ki'nn soumet zot form la, li'nn al detekte, li ek so bann ofisie, ena petet plis ki 30 ka frodilez. 30 ka frodilez, li dir li pa pou fer eleksion lor sa baz la. Demann prezidan MACOSS, li ena bann linformasion, al lapolis, al fer sa zafer la, lerla petet li pou rekonsilie pou fer sa eleksion la. Me, apre sa reynion la, ni prezidan de MACOSS inn al lapolis, ni le sekreter, zot inn fer enn komite, zot inn fer enn komite pou met enn komite teknik. E kisannla ki'nn al fer deklarasion lapolis? Se nou, mwa ek enn lekip, nou al lapolis, pou dir lapolis fer enn lanket. E la kot mo pe dir, nou pe demann lapolis, nou pe demann enn reynion ek lapolis disi lindi, pou ki lapolis, le CCID fer dilizans, pou ki nou kone ki pe arive, sa bann defaulters la, zot bizin pran zot responsabilite. Sa se enn. Le 20, sa. Mo pe redir zot ki le komite finn met enn komite teknik. Lor sa komite teknik ki'nn mete la, nou dir bizin enn dimoun ki neutral, ki prezid sa pou avoid konfli dintere. Nou bizin pa bliye, sa ki pa kone osi, mo pe dir, bann dimoun ki li pou lor sa komite la, sera bann dimoun ki deza dan lexekitif. Le komite sortan. Ena plizier dimoun ladan, zot, kouma dir, zot manda pe fini. Mem le prezidan de la MACOSS, so manda kom prezidan fini, e kom manm exekitif osi, inn fini. Be, vedir, nou, nou pe dir koumsa, ena desizion ki sa komite la pou pran, li kapav bann desizion kadik. Sa komite exekitif ki pou fer demin la, li kapav zis, as a general rule, li get bann day to day. No major decision. Lasanble Zeneral finn dir, ok, inn aprouv pou met sa komite teknik la, zis sa komite teknik la. Sa osi, le problem ladan, lindi, nou fer lasanble samdi, lindi, enn let inn sirkile, I am directed, le sekreter dir, I am directed. Nou dir li, be kisannla direct li pou anvway enn let bann manm organizasion ek bann kandida pou demann zot, zot lopinion, kouma pou refer eleksion, sa pou fer eleksion. Li bien, bien anbigi, bien, bien anbigi. Kisannla ki donn li sa otorizasion la? Deziem zafer, ou dir ou fer enn komite teknik, ou terms of reference pa ankor fer. Ou koumans demann linformasion. Be, ena enn problem extraordiner, mo nou panse ki ena enn sort de manipilasion pe fer, ena dimoun pe rod, kouma dir, cover. Mo nou dir an angle, enn cover up ki pe arive pou sa eleksion la. E nou, nou pou stand lor nou lipie, nou pou demann, kouma mo dir zot, ki eleksion fer dan enn mwa. Deziem zafer ki nou pe dir sa komite la fer, zis clear sa lalis kandida la. E trwaziem zafer, nou pou rezet rekomandasion sa komite la, si pena enn dimoun ki net ladan. E nou pou al plis lwin ki sa. Nou pe fini pran randevou avek bann lotorite, Premie Minis, minis konserne, le Prezidan de la Repiblik, le komiser de polis, e mem nou pou al ziska avek bann lider politik pou intervenir dan parlman. Sa pratik la inn tro kontinie, nou pa pou kapav les sa. E si zame, si zame, kouma mo dir, nou pou atann enn mwa, enn mwa, li bizin fer eleksion, nou bizin gagn lalis la. Si zame pa'nn fer, nou pe pans mem nou, nou pou al lakour, nou ava gete ki bizin fer pou anpes sa bann zafer ki pe arive la. E nou pou al plis ki sa. Si bizin fer manifestasion devan biro MACOSS, nou pou al fer li. Parski lademokrasi an danze dan MACOSS. Kan nou dir koumsa, MACOSS, sa ki konn mwa, konn mwa, mo ena boukou lexperyans, sa mem lakaz bann ONG sa. Sa mem ki promot good governance, sa mem ki promot demokrasi, e laba mem parfwa nou avoy dimoun al superviz eleksion deor. E ki nou pe arive? Noumem nou pe eklate isi, napena sa bann zafer ki nou pe dir, nou pe al prese, good governance, demokrasi, nou pe dir tou sa formasion ki fer la. Isi, li mem inn pouri. MACOSS, dan MACOSS, ena pouritir la. Se sa ki bizin netwaye. Alor, vwala, an bref, mo redir zot, nou ti dir kapav ena problem. Deziem zafer, le komiser elektoral limem, li'nn detekte sa. Trwaziem zafer, nou pe dir, komiser inn dir nou al lapolis, inn dir prezidan MACOSS, prezidan MACOSS pa'nn ale. Nou fer Lasanble Zeneral kot nou koz lor la, e Lasanble osi inn dir koumsa bizin fer eleksion pli vit posib, zis clear sa bann elekter la. E si sa pa arive, kouma mo dir zot, nou dir nou lamars a swiv, bann lotorite, nou pou re al lapolis, nou pou re al, si ena pou fer manifestasion devan MACOSS, nou pou fer li. E bann kamarad ki akote ar mwa, zot pou donn zot bann ka spesifik ki'nn arive, ki kapav ekler zot lor sa sitiasion la. Bon, kouma zot tann expoze Misie Ramloukali, mo dir li ena enn degou. E nou, seki nou remarke osi, ki ena enn silans total de la part du ministère de la Sécurité sociale, parski MACOSS oper sou lezid du ministère de la Sécurité sociale, ena enn silans total. Alor, nou fer enn apel, nou profit sa lokazion la, nou fer enn apel o minis e nou dir, Misie le Minis, si li ti kapav, ki, par exanp, nou met enn komision danket, pa selman pou get lor fonksionnman eleksion, me pou get osi di kote finans. Parski pa bliye ki MACOSS inn gagn plis ki 10 milion pou so batiman, me nou demande ki ena enn kont ki pibliye a tou nou bann ONG ki'nn fer avek sa 10 milion la. Seki mo fek tande, ena fencing pe mete dan MACOSS la akoz Lasanble Zeneral, e mwa mo demann, mo fer enn apel a bann zournalis ki la, si zot kapav, koumadir, al get, al rann enn kont, gete sa fencing ki'nn mete la, si pa ena enn tender, e si zame ena enn tender, konbien sa inn koute, e fer konn sa a tou nou bann ONG. E san pli tarde, nou pou pas zot Misie Amine, kontab de profesion. E Misie Amine, kan nou al dan Lasanble, nou tann Misie Dana dir ki mwa, mo pa okouran de nanye. Abe, mo les le swin a Misie Amine pou kapav vinn dir zot kifer seki Misie le Prezidan sortan inn koze, li totalman fo. Laparol. Mersi, Denis. E exakteman enn semenn de sela, MACOSS, seki ti arive, tou bann ONG ti an dey avek sa skandal ki finn eklate. Tout Lil Moris pe poz nou lakestion, kouma le board de la MACOSS, so bann dimoun inplike dan bann soz malprop koumsa. Tout a été dit dan lepase. An 2014, ti fer enn inzonksion kot tou ti explike kouma sa bann form la explike a lakour. Rien n'a été fait par le président sortant. Li pe vinn dir ki li pa okouran, boukou zistwar li pe rakonte. Li pe vinn dir sa politik pa mwa sa, li sa. Me lanket pe pran kour. Pa fini, an 2017, mo finn ekrir enn let o komiser elektoral kot mo pe explike bout par bout kouma bann laplipar board member pe al vote pou trwa fwa, de fwa, tel afer. Sa osi pa finn fer. Nou finn trouv le rezilta kouma finn fini. Tou letan depi 2014, nou pe trouve sa sanzman dan rezilta. Kot adire tou letan ena 30 vot. Bann aktier mem pe panse koumsi kouma sa kapav ete. Parski tou letan dan enn eleksion, ou trouve, adire le gagnan avek soz, tou letan ena enn diferans de sink, sis vwa. Me par kont, adire 30 vwa, 30 vwa, nou ti fini trouve ki kelke soz pe tourn mal. Aster, donk, epizod lasemenn dernier, lerla se 2018 ki'nn vini, kot eleksion finn repouse. Me le prezidan de la MACOSS, kan pe vinn dir li pou institie komite teknik, technical committee, be sa pe kre dout dan lespri de bann ONG. Eski li pe fer delaying tactics? Me pa bliye, mo pou lir enn rapor ki, dapre an 2014, 2015, dan zot rapor ki ti dir, alepok se Girish Bucktowonsing ki ti prezidan, Organizations of Elections at MACOSS. Mr. Michel Annie, barrister at law, was contacted to look into the procedures of carrying out MACOSS Annual General Assembly and its election. However, as the MACOSS is a closed one, Mr. Annie could not make significant proposals. Until the MACOSS Act would be reformed, the Council would have to rely on the guidelines of the Electoral Commissioner's Office. Li kare, dan MACOSS Act pena okenn provizion lor eleksion. Donk, vedir se zot pe fer bann colouring device avek sa zafer technical committee ou subcommittee, se pirman zot pe fer kiksoz avek enn hidden agenda dan zot kote. Donk, le komiser elektoral, klerman li'nn dir semenn dernie, li finn repous le eleksion, li dir al revwar sa lalis votan la. Donk, li kler, zame a enn kestion de ranvway eleksion, me sa, aktielman, nou pe tann bann politik koumsa pe vini, li pou grav pou lafami MACOSS. Parski MACOSS, aktielman, li konpoze avek so bann kandida ki'nn fini sorti, avek so bann co-opted member, zot selman a 14 manm. Se 14 manm ki pe tenir an otaz avek tou bann desizion ireflesi ki pou vini. Donk, seki mwa mo pe dir ki eleksion bizin fer dan le pli vit posib avek lazanda kot inn dir bizin revwar lalis de votan selman. Mersi. Mersi. Alor, zot ekout bien, se fo de dir ki la, MACOSS pa ti okouran de tou sa bann problem ki ti ena la, ki ti existe. E mo krwar le prezidan sortan, li dir li, li rekonet ki bann problem la ti existe, me selman se domaz ki li pa'nn fer nanye. Li pa'nn fer nanye, swa li pa'nn anvi fer, ou li pa'nn gagn letan pou fer, sa se a li de reponn. Mezami, nou ena sa misie la, ki la. Sa misie la, li'nn vini, li'nn aport bann eleman de prev. E tousala, inn vini avek lekip e prinsipalman avek sa misie la. Bann eleman de prev inn vini pou vinn dir a ki pwin sertenn personn inn kolekte bann form e inn ranpli bann form. E seki pir dan tou sa, pir, hein, se pir dan tou sa, se enn manm ki vinn a Lasanble Zeneral, li'nn adres li o prezidan, li'nn dir o prezidan, "Voilà, j'ai une lettre à vous remettre, c'est très urgent." Mais malheureusement, cette lettre-là n'a pas été lue par le président sortant, soit le président sortant, li anvi eskiv sa let la, li konn konteni sa let la, li pa'nn anvi, li sove devan so responsabilite. Alafin, sa misie la, li lir so let a Lasanble, e so let, la konteni de sa let la, si zot ekout sa, dayer, zot demann enn kopi, zot pou gagn li, e zot pou trouve kouma le prezidan sortan kapav vinn dir bann betiz, parski sa let la inn dir ki misie le prezidan ti okouran tou sa bann demagozi ki ti pe arive la. Alor, san pli tarde, nou demann, dayer, li enn kandida, e li still candidate, right? E li pou explik zot, li pou donn zot enn kopi ki ena dan sa let la, e petet li pou al enn tipe pli lwin pou dir ki'nn arive. Vijay Baboolal. Vijay Baboolal. Merci beaucoup. Excusez-moi. Chers amis, mo kandida à ces élections-là pour la première fois. Donk, li toutafe normal ki zour ki Lakomision Elektoral finn met online lalis de kandida e de zorganizasion ki pou vote pou sa eleksion la, mo zet enn koudey desi e mo'nn arive trouv sertenn personn ki mo kone de par mo parkour profesionel. Donk, mo'nn demann a sa bann kamarad la, mo'nn fer zot par ki mo kandida pou sa eleksion la, e ki si mo ti kapav gagn zot sipor. Sink premie kamarad ki mo telefone, tou le sink, mo repete, tou le sink dir mwa ki 2 semenn de sela, enn dir mwa apepre enn mwa de sela, ena enn kelkin ki kandida laprezidans, finn pase e li'nn fini pran bann form ki zot inn signe, li'nn dir zot sign bann form la donn li, sign bann form la zot donn li. E zot an bonn fwa, zot inn fer konfians, zot remet li sa form la. Abe mo dir sa bann kamarad la, be ser ami, to kone, to kapav votan dan deziem pozision, parski sa lalis la montre celui qui va voter en première position et, à défaut, l'autre. Mo dir sertin parmi ki an deziem pozision, mo dir li, be rann mwa enn servis. To dir to kamarad vot pou mwa. Mo dir li, ler mo koumans sit non, dan enn ka, mo pou sirkil sa let la. Mo dir lorganizasion la so non. se Force Vive de Montagne Longue. Mo dir so prezidan, abe to dir le premie ki pou al vote sa zour la, dir li vot pou mwa. Li dir mwa, ah bon? Be seki sa? Mo dir li, be dapre lalis, sa misie ki an premie pozision la, se misie Bandhu Hemraj. Li dir mwa, Bandhu Hemraj? Non, mo pa konn li, pa kot nou sa. Mo dir li, mo'nn sirpri, mo'nn soke, pou dir lemwin. Mo dir li koumsa, be so nom paret, al lor computer, al online, klik tel zafer, to pou trouve. Se seki li'nn fer. E ler li'nn trouv nom enn dimoun ki pa manm de so lorganizasion, ki li fer? Li avoy enn mail imediatman komiser elektoral, le bureau du commissaire électoral. Komiser elektoral avoy MACOSS enn kopi sa mail la, e MACOSS ekrir lorganizasion, mo ena li la, MACOSS ekrir, mo pou sirkil sa dayer, MACOSS ekrir lorganizasion la pou demann li konfirme si sa de dimoun la manm de so lorganizasion. E MACOSS dir li, li dir li koumsa ki li ena ziska 12. Sa se pas le 8 juin. E MACOSS dir li koumsa, "As you may be aware, the AGM of MACOSS and MACOSS elections have been scheduled for 12h30 samedi le 23, et cetera, et cetera." Alor li dir li, konfirme d'ici au plus tard le 12 mars, si pa sa de dimoun la manm dan zot lorganizasion. Le prezidan de Force Vive Montagne Longue, imediatman, setadir le 8, li avoy enn mail le swar. Se apepre 8 er di swar, ler la, li dir MACOSS ki li prezidan de Force Vive Montagne Longue e ki sa deziem dimoun la, li pa koni, li pa enn manm de Force Vive Montagne Longue. Letan li'nn donn mwa enn kopi sa levidans ki li la, ki mo pou sirkile, le zour de Lasanble Zeneral, mo ekrir sa let la le prezidan, kouma reynion koumanse, mo dir li, "J'ai une lettre très, très urgente pour vous, Monsieur le Président." Sertennman, li'nn koumans santi, li'nn santi lay. Li dir mwa toutaler. Me ki mo pou fer? Mo dir li, "C'est urgent." Li dir mwa toutaler. Abe, mo'nn bizin comply. Finalman, malgre ki mo'nn demann laparol, li dir mwa non, toutaler. E alor, ki li dir, ki mo'nn dir li finalman, kan mo'nn fer presion? Mo dir li ki sa pa tom dan AOB, li konsern eleksion, ou pe anpes mwa koze. Li dir mwa, "Ok, dakor, ale," li dir. E lerla, mo'nn lir sa let la, ki mo dir dedan? Mo dir li koumsa, ki depi le 8, Force Vive de Montagne Longue inn ekrir ou, inn dir ou ki enn dimoun pa manm, an lokirans Misie Bandhu Hemraj, pa manm de Force Vive de Montagne Longue. Ou ti demann li reponn o pli tar le 12. Li reponn ou le mem zour, le 8. Me ki ou inn fer, Misie le Prezidan? Savedir kan ou ti demann enn deadline pou li reponn, ou ti ena lintansion fer kiksoz, pran enn aksion kelkonk. Me ou pa ti fer nanye. Alor, kisannla ki ou finn oule proteze? Mo poz li lakestion. Mo dir li sesi. Mo dir li dan sa sink ka ki mo'nn telefone la, tou le sink finn nom lamem personn ki kandida laprezidans, ki'nn pase pou rekiper sa bann let la. Mo kontigne, mo dir li dedan. Mo dir li koumsa, lakomision elektoral finn etabli ki ena omwin plis de 30 ka diregilarite. E mo dir li, Misie le Prezidan, a lapres ousi ou finn dir ki ena boukou de ka diregilarite. Mo dir li koumsa, vi ki li koumsa, right, ou bizin refer sa zafer la lapolis, Misie le Prezidan. Parski bann kamarad ki ti koze avan mwa, preske a linanimite dan lasal, tou dimoun ti dir koumsa, refer sa zafer la lapolis. Mo dir li, Misie le Prezidan, ou kondane mintnan a refer sa zafer la lapolis. So reaksion, bouch be. Pa koz nanye, silans de mor, personn pa koz nanye. Mo kontigne. Mo dir li, Monsieur le Président, pwiske ou pa ena anket dan sa zafer la avan, mintnan ou inn fayir dan ou devwar pou asir free and fair elections. Mo dir li koumsa, e alor ou bizin step down. Non selman sa, me Monsieur le Président, fode pa ki ou kandida pou le komite exekitif. Parski li, la, le prezidan aktiel, so manda inn fini, hein? Li nepli prezidan la. Me li pe poze pou komite exekitif, mo dir li dan le sirkonstans, Monsieur le Président. Ou bizin step down, ou bizin pa enn kandida pou le komite exekitif, parski ou inn fayir dan ou devwar, kot ou pa finn ankete dan enn ka parey. Mo kontigne. Mo dir li, dezieman, Monsieur le Président, sa misie ki finn, so nom finn mansione, mo fek dir ou so nom. Mo dir li, sa misie la, fode pa li kandida li osi. Parski li finn pret so nom, li pa enn bona fide member de sa lorganizasion la. Mo dir li, li pa le sel. Dapre mo ransegnman, ena lezot ankor. Mo dir li ki tou sa bann ka kot bann kandida pou le komite exekitif, zot les zot nom antase d'une telle façon, tou sa bann dimoun la, fode pa kandida. Bref, mo dir li, ou, fode pa ou kandida. Tou sa bann dimoun la, fode pa kandida. Mo kontigne, mo dir li koumsa. Wi, wi, termine. Mo dir li koumsa, zot bizin diskalifie, ek mo'nn demann li, mo dir li, Monsieur le Président, ou bizin sa lalis ki'nn soumet la, kot ena bann nom, koup sa nom la, nou al eleksion le pli vit posib. Se demann ki mo'nn fer, ser kamarad. Ek mo met lanfaz lor lefet ki mo'nn dir li, li bizin refer sa lapolis. E ziska ler, tchoup tchap, rien n'a été fait. Mersi boukou. Alor, nou ekout Misie Baboolal koze, nou trouve li koz o fon de so leker, e li dir, malgre so bann lapel, nanye n'a été fait. Be, la, nou pou ekout le mer ki pou koz avek nou, e li, li pou dir nou, sa eleksion la, kifer enn eleksion defer, kifer li pa enn eleksion ranvwaye ou enn eleksion anile. Li pou servi petet bann mo tre teknik pou nou fer nou konpran dan ki direksion nou pou bizin ale e kot sa nou pe ale e ki so bann rekomandasion par rapor a tou seki nou pe atann de lapar de lekip sortan de la MACOSS. À vous, monsieur. Maître. Mersi, Maître Krishna Saoo. Mersi, Denis. Donk, mo pou rebondi toutswit lor la, hein. Gete, eleksion, kan nou dir eleksion cancel, se kan enn evennman inn arive apre eleksion. La, bann evennman la inn arive avan eleksion. Kan ena kiksoz ki arive pandan eleksion, nou kapav dir delay, nou kapav dir cancel, nou kapav dir scrap. Isi, le ka, se enn eleksion ki'nn delay. Delay, sa ve dir repouse. Avek mem kandida, sinpleman, Komiser Elektoral, Misie Rahman, kouma bann inn dir, inn dir, delay sa eleksion la, revise zot list of electors. Seki bizin delete bann name la, delete, seki bizin remove, remove, seki bizin amande, amande. E li pa konplike, hein, ena mem asosiasion, fer bann asosiasion la vinn depoz zot de vot, explik zot bann konsekans, ki zot bizin amenn de manm valab e ki MACOSS fer so check, enn aranzman kapav fer tre vit, e sa eleksion la, mo panse dan 15 zour, li bizin sir tab. Parski pena gran soz pou fer, bizin zis revise the voters list. Aster nou vinn enn tipe, nou elarzi enn tipe, par bann kamarad inn dir boukou kiksoz, nou get enn tipe bann konsekans par rapor a lalwa. Dakor? Donk, nou tou kone se enn criminal offence to provide bann bann lalis vot ilegal, bann dimoun ki mor, bann dimoun ki pa existe, et cetera. Nou konstitision dir nou ki Electoral Commission ena pouvwar pou kondwir bann eleksion free and fair. Nou bien dakor, kouma Misie Amin inn dir, nou, sa Act de MACOSS la, li pena previzion pou eleksion, hein, sa nou dakor avek sa. E dayer, se pa so rol. Le MACOSS Act, li ena zis de zafer ki li fer, li dir ou, promote any charitable purposes for the benefit of the community in Mauritius and in particular to the advancement of social education, furtherance of health and relief of poverty, distress, sickness. MACOSS to promote, foster cooperation in the achievement of the above goal. E kouma kamarad la inn dir, se vre, ena enn provizion ki dir ki prezidan an exersis, pa prezidan sortan, li gagn drwa, seksion 11, nom enn subcommittee. E ki li dir, mo dir ou an angle, apre nou al an kreol. The subcommittee, the committee may appoint a finance subcommittee dans un premier temps. Such other special or standing subcommittee as it may deem necessary and may determine their terms of reference, powers, duration and composition. Sannla la, kouma mo kamarad Ram Doukali inn dir, pena term of reference, nou pa kone, pena powers, pena duration, pena konpozision. Alor, ou ena enn dimoun ki vinn dir ou, enn swadizan legal person, Misie Correa an personn, ki vinn dir ou sa kapav pran 4 an, bizin swiv lanket lapolis. Mo pa kone kot linn tir sa, me mo bien konpran, etan done ki li enn avwe, enn avwe par so fonksion, li zis sign bann akt de prosedir. Se pa li ki dir lalwa, se enn avoka. Donk, mo krwar, mo pans pa zot ena enn legal advisor ki dir zot sa. E donk, nou bien trouve ki si to fer enn subcommittee, li bizin par rapor, mo dezole, social education, furtherance, health and relief of poverty, distress, sickness, li pena okenn pouvwar pou fer enn subcommittee, pou fer enn komite teknik pou al lor koz eleksion, alor ki pena provizion eleksion dan MACOSS Act. E donk, si pena provizion dan MACOSS Act, sa ve dir lalwa di pei, lalwa di konstitision, ki dir ke se Electoral Commission ki ena pouvwar de conduct free and fair election. Mwa, mo bien kontan ki Electoral Commission inn fer bann rekomandasion ki sa eleksion la bizin repouse, ki bizin donn enn lalis de, revwar sa lis de votan la, fer enn check, li pa konplike. E nou osi bien kontan ki Electoral Commission inn dir dan sa reynion, mo pe parl sou kontrol de Misie Ram Doukali, ki ti dan sa reynion la, ki dir, be, li ena bann evidans lor sa bann form roz la, e ki bizin al depoz sa lapolis, e kouma bann kamarad inn dir, mo pa konpran kifer sa pa MACOSS ki inn al depoz sa bann evidans la lapolis, parski li pa normal dan nou demokrasi ki bann dimoun la pou gagn lokazion revinn poze, ou bann dimoun la pou kontigne, parski sinon se enn port ouvert a tou. E si nou get li dan enn fason pli larz, dan bann eleksion zeneral, ena sa bann ka la. Donk, gouvernman, mo adres mwa o gouvernman, o minister konserne, pe fer reform elektoral, be fer enn vre reform ki aplikab pou tou dimoun, tou asosiasion ki fer eleksion. Parski bann ONG, bann zanfan andikape pe atann nou, pe atann nou, zot pe atann ki ena enn nouvo team ki vini, ki regle bann problem, ena bann problem lor flag day, ena pa gagn laket, ena gagn laket, tousala. Bon, sa se apre. Donk, nou, nou pe dir ki dan sa ka la, se the Representation of the People Act, setadir lalwa di pei elektoral ki dwa aplike, e an pasan, bannla inn dir mwa, be donn enn soz pou Nouvel Vizion. Nouvel Vizion dir, pa pou bizin al reform sa MACOSS Act la, bel bel koze, Misie Chengen inn apwint enn Vimal Reddy, enn avoka pou fer tousala, me non, li deza bon, li. So objektif, se social education, kouma mo dir, sa nou pa bizin sanze. Sinpleman, nou bizin met enn ti amannman, trwa lalinn, ki eleksion, li al dapre eleksion komiser e sa lalwa di pei deza la, hein. Donk, pou pa ena enn dimoun vinn dir ou kapav fer eleksion par AGM, leve lame. Korek? Donk, mwa, mo dir ki sa bann koupab la, Mo pe adres mwa o komiser de polis, mo pe adres mwa o komiser elektoral, mo pe adres mwa o minister konserne, mo pe adres mwa o gouvernman. Bann dimoun ki trouv koupab, nou bizin aret sa koripsion la, nou bizin eradik sa. Bann ONG, zot pe atann ki bann aksion prop. Si misie Tiengen, li pena okenn manda pou pran okenn aksion, donk se gouvernman, se misie, gouvernman Sekirite Sosial ki donn, mo bizin dir, enn grant de 5 milion, mo koz sou kontrol de dernie kont anuel. Be, mo panse ki ena enn dir pou sa, gouvernman bizin azir, parski sa, li enn atint. Li enn atint a nou demokrasi dan enn sans o pli larz. Sirtou, mwa, mo'nn al vizit bann zanfan andikape dan enn ONG Flacq, mo kapav dir ou, nou pa kapav les sa bann zanfan la dan enn pasaz a vid, nou atann sipa ki zafer, ki komite. Non, non, pena tousala. La, li kler e net, bizin al dapre rekomandasion Electoral Commission, eleksion repouse, amenn lalis, eleksion bizin fer sou o pli tar enn mwa, parski se le dele legal, se zis enn defer election, se pa enn cancel election, kouma mo'nn dir pli o. Donk, mo invit gouvernman vinn avek bann lalwa, biensir, dan enn fason pli larz, bann lalwa pli pre, e donn pli pouvwar pou Electoral Commission kapav azir, pou ki sa bann zafer la pa prodwir. Donk, osi, mo permet mwa get enn ti kout si mo'nn kouver tou, wi. Mo panse, vwala, donk, vwala, hein, mo panse ki nou tou bizin la pran bann desizion. Mo invit misie Tiengen, li isi, li vinn a de bon santiman, ki li pe konpran ki li pena enn zouzou dan so lame, se bann lavi bann ONG dan so lame, li bizin step down, aret fer ninport kwa, aret sorti andeor ultra vires, ultra power, e li bizin remet so demision e les bann, e deza ena bann komite exekitif ki existan, parski komite exekitif la, se zis enn sis dimoun ki renouvle toulezan, ena bann dimoun ki ena bann manda toutafe onet, kom misie Puran Singh ki dan lasal, ki mo salie, ki vini, ena boukou dimoun, e zot kapav pran bann desizion, zot kapav run sa organizasion la, e donk, mo invit gouvernman e bann parti konserne a azir an konsekans, parski ler e grav. Je remercie zot tou e mo pas laparol bann lezot kamarad si zot ena bann kestion. Alor, e mersi, Met Krishna. Alor, kouma nou ekoute, nou tande, e li dir nou dan ki direksion nou bizin ale, nou konpran ki se pa enn eleksion cancel, pa enn eleksion ki ranvwaye, se enn eleksion ki defer, vedir ki eleksion la bizin retourne dan enn mwa. Nou konpran osi ki nou pe anvi, nou pe anvi premierman ki le prezidan sortan fer enn deklarasion lapolis, kouma le komiser elektoral inn dir, misie Irfan Rahman, inn dir li piblikman. Nou pe dir osi ki nou pa le sa komite la prezide par misie Garia, parski li deza enn manm, si ankor enn manm, Electoral Commissioner. Supervisory Commissioner. Supervisory Commissioner. E si li ankor laba, e li, ki li enn manm de MACOSS, li kapav parti pri dan le de, pa kone, nou pe dir, ki met enn lot chairman ki indepandan de tou sa pou kapav chair sa komite teknik la, e nou swete ki nou arive kapav gagn sa. E kouma nou trouve osi ki tou sa bann ONG la pe atann sa eleksion la a pie ferm, vedir pou fer sa vre sanzman la. Hein, parski sa vre sanzman la pe vini, vag la inn fini leve, e tou dimoun kone, tou bann ONG, lasosiete sivil, Lil Moris an antie, me selman se domaz. Mwa, mo dir li, o e for, se domaz ki la MACOSS inn pran sal kou avek bann dimoun inkonpetan. Mezami, si zot ena kik kestion a poze, nou bann intervenan li la, li kapav dan bann mwayin posib pou reponn zot tou zot bann kiksoz ki zot ena, ki enn tipe pa tro korek dan zot latet. E zot ena kestion, mwa, Denis Grandcourt, dir. Mo rezim lobzektif sa konferans de pres la, sa form parti d'enn stratezi pou alert lopinion piblik atraver zot, atraver media, lopinion piblik, sirtou anmemtan bann manm afilie a la MACOSS, bann dirizan MACOSS, nou anvi fer konpran ki zot dakor konn pran responsabilite. Nou dir, nou pe repete, se enn komite sortan. E enn komite sortan, li pa kapav pran bann gran desizion, apar day-to-day management. Alor, nou pe dir ki la nou pe trouve se lademokrasi dan MACOSS mem an danze. E nou pe panse sa eleksion la, li pa enn free and fair election, malgre nou abitie siperviz eleksion, nou pe panse li pa pou enn free and fair election. De. Trwaziem zafer, nou dir koumsa ki si pena enn dimoun net ki pou prezid sa, pou ena konfli dintere e nou pa pou dakor ar sa. Nou pa pou dakor ar sa, parski nou panse sa bann dimoun la kapav zwe lerol de sa komite sortan la. Epi, kouma nou dir ankor, le pli gro problem ladan, ou sa ki bizin fer, se bizin clear sa lalis elektoral la. La, nou lans enn mise en garde à la direction de MACOSS. This is the only issue. Pena okenn lezot issue dan sa eleksion la, bizin clear sa lalis elekter la. E kan ou fer clear sa lalis elekter la, bann dimoun ki fer default bizin report them to the police e se bizin met zot deor, met zot deor depi MACOSS. Vwala. E nou dir, eleksion la bizin free and fair, bizin koriz sa lalis elekter la, eleksion la bizin fer dan enn mwa. E si pa fer sa, mwa, mo dir, lotorite, si ena pou desann dan, vinn fer enn manifestasion devan MACOSS, nou pou fer. E anplis de sa, nou pou get bann lezot lotorite ki kapav pran aksion. Mersi. E apre sa, nou pa bliye, pa selman bann instans nasional ki nou pou anvway tou nou bann mesaz. Nou pou monopoliz osi bann instans internasional, tou bann manm afilie de la MACOSS o nivo internasional, zot bizin kone ki pe pase dan Moris, kouma eleksion pe deroule e kouma pe tret bann manm afilie de la MACOSS ansam. Ok? E nou pou bizin fer li. Li sagrinan pou dir sa, me nou pou bizin fer li. Nou bizin alert lopinion internasional osi lor sa size la. Be, sinon, mezami, enn gran mersi. Non, me la kestion. E non, mo dir kestion avan. Enn gran mersi e mo demann zot, nou tou ansam, mwa, nou trouve tous ensemble pour sauver la MACOSS, mezami, nou tou dan mem bato. Zournalis, media, lapres ekri, lapres parle, lasosiete sivil, nou tou dan mem bato, parski nou tou milite pou le bien, nou tou milite pou le bien-être des citoyens mauriciens. Mersi.